Donc Harlow est une ville fantôme. Mais nous, on voit ce qu'on peut en faire. Tout ce qu'il faut, c'est du sang frais. J'ai pas envie de vivre ici. C'est une opportunité pour se lancer dans un endroit en sécurité. Regardez. Vous avez vu ça? Qu'est-ce que vous faites dans notre maison? Vous ne devriez pas être là. Oh mon Dieu. Ardessi, j'écoute. Sally, je crois que ton vieil ami est de retour. Ça fait 50 ans que j'attends ce moment. Le moment de le revoir. Qui? Leatherface. On dirait que c'est vous qui le veut. Je vais pas le laisser te tuer, d'accord? Je ne crains aucun mal, je ne crains aucun mal. Si tu tentes quoi que ce soit, t'es grillé. Oh putain.